Sinivusele emaSwati lamahle, emukelani tindzaba tensimbi yekucala kuso sibuko semaSwati. Libito lami nginguNelsiwe Ndlangamandla, ngihambisana naNelsiwe Lishaba, kantsi ukhona naThemkosi Mavimbela lotawusiletsela temidlalo. Themkosi, kutemidlalo usiphatseleni lamuhla? Ngikuvusele Neli, ngivusele naye umbukele ekhaya, ngithemba ukuthi naye uphilile. Namhla etindzabeni temidlalo sitawucala sibuke tindzaba takhona lapha ekhaya letitsintsa yona ibhola yetinyawo yabomake. Umbukeli ke utatitfokotela. Leto bese sekuba netindzaba ke sesiyaphuma siya ngephandle. Sibuka tona tindzaba telibhola lemphebeto lapho khona sibuka indzebe yayo i-French Open. Kepha ke umbukeli utawutfola umbiko logcwele nasekufike sona sikhatsi setindzaba temidlalo. Sibonge kakhulu Themkosi. MaSwati lamahle, singene kuto tindzaba. Umhlonishwa Ndvunankhulu Ambrose Dlamini uthe maSwati akabeketele endzabeni yetshwala njengoba uhulumende usabuka simo semkhuhlane i-COVID-19. Nkulunkulu-ke uchazile ekuthenini nembala tshwala buyasifaka sandla endzabeni yekukhuphula umnotfo eSwatini, njengoba iningi imali lengenako iqhamuka khona etshwaleni ngeminyaka. Imali-ke ilinganiselwa ku-400 million layitfolako uhulumende ngeminyaka emthelweni wabotshwala. Kepha-ke ube sewuyacacisa ekuthenini cha, nangabe sive khona sifuna kumsola ngendzaba yesitshwala kulesikhatsi lesi, nguye ndvunankhulu nelibandla lekaliholako. Uhulumende, prime minister, i-cabinet that has been addressing umhlaba ngendzaba yetshwala kusukela kuqala le pandemic. It has been government, nanamuhla sisho njalo ukuthi it is government that is been communicating. Uhulumende lona lo communicator lokuwavala tshwala, nguye lo review wako nalama epidemiologists nale tiko laka health labo lama experts, the team of doctors labasi-advisako, lebe basi-advisa kuto tonke tintfo kule response. Lokhu i-position yahulumende. Noma sekuvulwa, kutawuvulwa uhulumende, bavalwa uhulumende. That is the official position. Asingabi nje siya lena nalena and kude ukuthi uhulumende akatsheli iqiniso akendini, ngoba i-difficult position yahulumende ukuthi unake timpilo temaswati, ubuke nemnotfo ukuthi ume njani. Ndvunankhulu utsi nakanjani basachubeka njengoba umbiko sebawutfolile ukuthi live lime njani kulo mkhuhlane. Basawubuka-ke lo mbiko banguhulumende, batfola-ke nekweluleka, kanti bataphindze nanabo batsatsise lapho kufuneka batsatsise khona. Batha-ke bese-ke bayabuya esiveni bayasatisa ekuthenini ingabe indzaba yetshwala itawutsiwani kunaleli live. Etindzabeni teSwatini TV, nginguLinton Gule, ngisembabani. Hulumende sewumemetele kutsi seyingacala imidlalo yelibhola yesigabeni saka Premier League mhla ti-12 enyangeni lesetulu. Lokhu kumenyetelwe ngumhlonishwa Ndvunankhulu Ambrose Dlamini emhlanganweni nebahleli betindzaba ehhotela leHilton Garden eMbabane. We are pleased to announce a gradual reopening of organized top-level football activities in the country with immediate effect. This decision has been made with full consideration of the unique obligations posed by international participation requirements. With AFCON qualifiers set to resume in November, as well as COSAFA Cup and CAF interclubs commitments, the country is obligated to honor these games. Failure to do so would result in heavy fines as well as the subsequent suspension of various funding from both FIFA and CAF that drives much of the football development we see in the country. Government has carefully considered all these factors as well as the nature of COVID-19 in the country and has found it fit to allow the Eswatini Football Association to immediately but carefully proceed with preparations for upcoming international games. This will see national teams go to camp immediately under strict health protocols. Government has also agreed to allow the top two levels of local football, that is the Premier League, the National First Division, to resume operations under strict health protocols. The return of football activities will be done under strict protocols, which include there shall be no spectators at any of the football matches and training venues. The Eswatini Football Association will ensure that regular screening is conducted on all participants throughout the resumption period. Only 4 match venues will be used to limit the movement of teams. All other protocols previously outlined for sporting activities will. The government wishes to emphasize that all other levels of football, including informal football, remain banned. Furthermore, sporting codes categorized as middle risk, namely chess, gymnastics, and swimming, will be allowed to resume with effect from the 12th of October 2020 under the strict COVID-19 protocols. Government has also deemed it fit to allow the resumption of the Shukuma Eswatini outreach program. The Shukuma program will be limited to a maximum of 100 participants, practicing social distancing, and all activities will be held outdoors and limited to a duration of not more than 2 hours. Government further announces that selected arts activities will be allowed to resume operations with effect from the 12th of October, and again under very strict COVID-19 protocols. Arts activities being reopened are namely theater, comedy, poetry, fashion shows, small-scale choral music, small-scale music concerts, small-scale launches, cinema houses, museums, and art galleries. Inkampani i-MTN eSwatini seyifake imali lelinganiselwa etinkulungwaneni letingema-200, 200,000 emalangeni elihlelweni lacija ngebhizinisi. Ngekusho kwasihlalo wenhlangano i-MTN Foundation, lolu hlelo luhambisana nemigomo walenhlangano wekufundzisa bosomabhizinisi ikakhulu bantfu labasha ukuthi batakhele ematfuba emisebenzi. Inkampani yabomahlelo ekhukhwini yeSwatini MTN ibambisene nenkampani letfutfukisa bosomabhizinisi labancane iSEDCO esigabeni sa-2019 seluhlelo lwacija ngebhizinisi ikhona kufinyelela nekucecesha bosomabhizinisi labancane labangetulu kwa-63,000 etifundvweni tetemabhizinisi. Babe ngu-44 bosomabhizinisi labangenele lolu hlelo. Sihlalo MTN Foundation Busisiwe Simelane utsi lwati lolutfolwa ngilabo somabhizinisi ngilona lubaluleke kakhulu. This particular program is in line with MTN Foundation's vision or MTN's foundation mandate in terms of CSI activities. It's one of the pillars. One of the pillars of MTN Foundation is to ensure that we develop enterprise development or business skills in small businesses, especially with young people. This seeks to address the youth unemployment. Umphathi wenkampani letfutfukisa bosomabhizinisi labancane Darrington Matiwane utsi lolu hlelo lalonyaka lutawufaka tifundvo tekutsi bosomabhizinisi bakhone kuchubeka nemisebenti yabo kusebhedvuke umkhuhlane i-COVID-19. Include specific lessons that touch on business survival strategies during and post-COVID, especially post-lockdown, where movements will now no longer be restricted. The program will also include transitioning to e-commerce and encourage the use of digital media platforms to conduct businesses. I will take this opportunity, Chairman, to extend again our SEDCO appreciation to the efforts by MTN to reduce the tariffs for specifically our SMEs. Delsile Dlamini longulomunye wabosomabhizinisi labazuzile kulolu hlelo ubongele tinkampani njengoba uthi ukhonile kukhula ebhizinisini yakhe. Emabhizinisi lasekelwe ngulolu hlelo acashe emaSwati langema-30. Tindzabeni kubika Sonto Mlangeni eMbabane. Lijaha lasenhlangano lelibekwe licala lekubulala umfana wesikolo longilwandile Vilakati enhlangano sowufake isicelo sekutokela ngaphandle. Kulesicelo sakhe Mlungisi Mfundo Mathe ucela inkantolo ukuthi imnikete ibheyili ukuthi akhone ukuchubeka netifundvo takhe enyuvesi yaKangwane lapho asemukele khona ukuthi achube tifundvo takhe. Mhla ka-9 enyangeni yaKholwane, emaphoyisa abopha Mlungisi Mfundo Mathe loneminyaka lengu-25 kulandzela tinsolo tekutsi wabulala Lwandile Vilakati lobeka ngumntfwana wesikolwa. Mathe kusolakala kutsi wasebentisa silimato lesikhaliphile kugwaza Lwandile emahlandla lamaningi emtimbeni. Bekacala sowufake sicelo sekutokela ngephandle lapho avete kutsi angakaboshwa bekemukelwe kutsi ayofundza enyuvesi yaseSwatini. Nyalo utsi ucela kutokela ngephandle kuze atawuchubeka netifundvo takhe. Umbuso uyakuphikisa loku. Ukucala lokuvetwe ngumbuso ukuthi umbekwacala kude bufakazi labuvetile ukuthi kukahle ngani emthethweni ukuthi atokele ngephandle. Umbuso uyakuphika nekuthi Mathe wemukelwa ukuthi ayofundza enyuvesi yaKaNgwane njengobe kude bufakazi lokusekela loku. Lokunye lokuvetwa ngumbuso ukuthi Mathe angahle angedi nasekutekwa licala lakhe njengobe abhekene nelicala lelitawumenta ukuthi avalelwe ngekhatsi ejele. Umbuso uvetele inkantolo ukuthi Mathe wathi ngekwenta lelicala lasolelwa lona wase ubaleka uyobhaca ePhongola eveni leNingizimu Afrika. Uvetile nekuthi nakangakhululwa atokele ngephandle umsolwa angasuke esabise bufakazi njengoba abati kutsi bobani nekuthi batawetfula bufakazi lobutsini ngaye. Umbuso uphindze waveta nekuthi labanye balabufakazi bebakhona nakubulawa Lwandile betama nekumelekelela. Lokunye lokuvetiwe kutsi umufi nembekwacala tihlobo kodvwa bebatitsandzani. Umbuso utsi angeke kumlungele Mathe kutsi atokele ngephandle njengobe impilo yakhe ingaba sengotini. Loku kungobe umbuso utsi tihlobo temufi solo titfukutsele ngesento sakhe. Umbuso uvete nekutsi tihlobo temufi tike taveta kutsi mhla tihlangana naMathe tiyomenta loko lakwenta kuLwandile. Kantsi lokunye lokuvetwe ngumbuso kutsi babe waMathe akafuni nokuyibona indvodzana yakhe njengobe yamtsela ngelihlazo futhi ingoti. Tindzabeni teSwatini TV kubuya Themkosi Mavimbela enkantolo lenkulu. Inhlangano yetemndeni kuleli flasetfu leyincwadzi yeBraille letawusita bantfu labakhubateke ngekungaboni emehlweni kutsi bangasaleli emuva balandzele tinhlelo talenhlangano. Lencwadzi icukethe tinhlelo letichutjwa ngulenhlangano kantsi iyatholakala lapho kunemagatsha alenhlangano khona lapha eveni. Ngenhloso yekuqinisekisa kutsi bantfu labakhubatekile, ikakhulukati labo labakhubateke ngekungaboni emehlweni, kabasaleli emuva etinhlelweni letichutjwa yinhlangano yetemndeni kaNgwane, le nhlangano seyetfule incwadzi lefundvwa bantfu labangaboni emehlweni, iBraille. Le ncwadzi-ke icuketse tinhlelo letentiwa ngiyo le nhlangano yakaFLAS lekatichubako-ke kusita insha etindzabeni tekuhlela umndeni kanjalo nekutivikela eligciwaneni le-HIV kanjalo-ke nekufundzisa ngato tinhlelo takaFLAS. Philile Malindzisa lobuka tinhlelo tebantfu labasha utsi labakhubatekile nanabo enhlanganweni bayathokota-ke ngale ncwadzi. Enhlelweni tetfu ke katemndeni singilabo labawakhutsatako futhi labawavikelako emalungelo ebantfu labakhubatekile. Ngetulu kwaloko futhi sibanike nelwati noma ke singathi information ngato tekukhula kwabo kuze batoba nemphilo lecicimako. Kwendlulele ke siyabanika futhi nema services lengathi ma services la SRH related noma ngathi SRH services. Lokho sikwenta through imitholampilo yethu lesinayo enhlanganweni. Ngetulu kwekubanika information ke sizamile ukuthi siba accommodate ngekuthi sakhe i-braille material for people who are visually impaired. Lokho kwenta ukuthi nabo bangatosalela ngaphandle kuletindzaba lesitikhulumisako, ikakhulu leto lataka health, ngoba isho njalo umgomo welive uthi we promote universal access yawo ema services ebantfu nabo labakhubatekile. Ngingako silethe le material yalaba visually impaired ukuthi nabo noma labangaboni emehlweni ukuthi nabo bakhone. Kutsi batfole lwati ngetindzaba tekukhula kuze batoba nemphilo lecicimako. Ngekusho kweluhlaka lwemaswa hulumende eluhlangotsini lwebantfu labakhubatekile, i-National Disability Plan of Action, lutsi bantfu labakhubatekile abangabandlululeki futsi abangasaleli emuva emigomeni yahulumende, netinhlelo tabo tichubeke kusebentiswane nanabo basekeleke. Inhlangano yetemndeni kaNgwana-ke kungumanje icecesha emalunga ayo ngekufundza lencwadzi, kantsi-ke seyiyatfolakala lapho kunemagatsha akaFLAS khona lapha eveni. Etindzabeni nginguGiyani Msibi kaManzini. Umcondzisi wenhlangano yebantfu labakhubateke ngekungaboni emehlweni, i-National Association of Persons with Visual Impairment, Mandla Methula, utsi bantfu labangaboni emehlweni nabo bafana nawo wonke umuntfu, ngako-ke kumele babe yingcenye yemisebenti yonke letfutfukisa live. Methula bekakhuluma ngekubaluleka kwelilanga leligujwa mhlaba wonke lebantfu labangaboni emehlweni njalo ngenyanga yeMphala, i-International White Cane Day. Njalo ngenyanga yeMphala kuba sikhatsi lapho khona emave emhlaba, kufaka ekhatsi live lakaNgwane, yatisa bantfu ngebumcoka kwebantfu labangakhoni kubona emehlweni noma-ke labangasaboni. Umcondzisi wenhlangano yebantfu labakhubateke ngekungaboni emehlweni, Mandla Methula, utsi kumcoka kutsi sive semaSwati sati kutsi bantfu labangaboni nabo bangadlala indzima lenkhulu kutfutfukisa live. Kahle kahle lesikwentako thina ngilokuthumela umlayeto esiveni ukuthi kunemuntu longaboni. Lo muntu longaboni uyadzinga kunakekelwa, uyadzinga kusekelwa, uyadzingwa kubanjiswa la anetidzingo khona tinhlangothini tonkana telive. Kanti-ke namuhla sikhuluma indzaba ingcikithi yethu lethi bumcoka bekubona, kodwa thina-ke sithi kunemandla ale nduku lesiyisebenzisako ngalokubona, noma ngabe singanawo emehlo ekuthi emehlo ethu angakhoni ukuthi sibone, kodwa ngalamandla lenduku lenawo siyakhona kuhamba yonke indlela lesifinyelela kuyo. Sithi ke sithumela umlayeto esiveni sonkana ukuthi sikwati kumqonza ukuthi kunemuntu longaboni. Mawubona le nduku ukwati ukuthi umniketa lithuba lelo lelifanele, kungaba lekwedlula endleleni, kungaba lithuba lokuthi ingabe yini longasibambisa kuyo, ngoba ukuthi kawuboni akusho ukuthi kude longakwenda, kuningi lesingakwenda. Methula uphindze waveta ukuthi kusekhona tinkinga abantu labangaboni lababhekana nato, kepha bayethemba ukuthi kutawulungiseka njengoba uhulumende welive lakaNgwane sobasite ngetindlela letiningi. Labanye bakhonile kuba yingcenye yalomsebenzi ngendlela yekusebentisa tebuchwephesha, lokufaka ekhatsi mbasada welive laseMelika Lisa Peterson. Emaveni lehlukahlukene bantfu labangu-285 million bantfu labangaboni kahle emehlweni, kantsi-ke labanye babo ababoni sanhlobo. Etindzabeni kubika temalangeni Dlamini, nginamuzi Mkhonda kuMahlanya. Inhlangano yaka World Vision seyinikelele emakhaya langema-236, 236 asendzaweni yakaShewula ngaphansi kwenkundla kaLomahasha ngetindlu tangansense. Lokhulumela lenhlangano, Zanele Dlamini, utsi letindlu tangansense letinikelelwe lesive sakaShewula tehlukile kuleto letetayelekile, njengoba nasetigcwele tiyachacheka tibekeke engcenye. Sive sendzawo yakaShewula longaphansi kwenkhundla yakaLomahasha sola siwuvali umlomo ngekunikelelwa kwetindlu tangasense letingama-236 yinhlangano yaka-World Vision. Kantsi-ke Zanele Dlamini lokhulumela lenhlangano utsi basibone sisikhulu sidzingeko saletindlu tangasense kulendzawo. Akusiko-ke kwekucala kaShewula, batawukhumbula bakaShewula ukuthi eminyakeni lendlulile sikhonile nakhona kunika emakhaya imithoyi ngema-200, kanti sike futhi sathenga i-material yokwakha imithoyi, sathengela futhi lamanye emakhaya lakangu-170. Lokhu-ke sikwentela siyinhlangano lokho ukuthi sithanda lokuthi imimango yethu ibe nemanti lahlobile. Ngakho-ke akusiko kuhle ukuthi emanti lahlobile akhandze ukuthi emakhaya ide imithoyi. Temphilo tithi akube netindlu tangasense kutoba nemanti lahlobile emakhaya, ukuze kuthi le ntuthuko itawuba ngulephelele. Ithoyi lena sibonile lokho ukuthi iyakhona lokuthatha isikhathi eside ingalimali. Uyakhona umnikati wemuti ukuthi noma ngabe sewugcwele lo mthoyi lona incenye emva kweminyaka lelishumi, uyakhona ukuthi nasekagubhe lomnye umgodi wemthoyi avele acukule wona lo, ahambe ayowubeka laphaya, achubeke liphephe elikhaya, kube bede tifo letibangwa ukuthi kude tindlu tangasese. Lesive sivakalise letsemba kutsi tifo letihambisana nekungabi khona kwetindlu tangasense titawukwehla manje. Kakhulu ngoba incumbi yebantfu nje asengibekise ngithi nangabe kusangathi 60% webantfu balommango bebede imithoyi bebatikhulula esigangeni. Kakhulu dzadzewethu, ngoba bantu bebekanje nemangcoliso eceleni emakhaya, timbungane tifike titsatsela mangcoliso phindze tibambe kudla lesikudlako nemanti sithole tifo temshelo. Ucopho wakulendzawo Robert Mabila ubonge kakhulu kulenhlangano ngalesipho. Besemuva kwanela kufika World Vision, sesisembili kakhulu nemanti nje uyazama nyalo uyasihlanganisela emanti, wente emabhoholi, wentela i-community emanti. Ligoli lesitfupha lemagoli yakamhlaba lakhonsako likhuluma ngebumcokwa bekuba nemanti lahlobile kanye nekuhlanteka. Etindzabeni kubika Thembelihle Magutshwa, Thombe Ngithemba Shabangu, kaShewula. Inhlangano lebuke tindzaba tebantfu labasha kuleli i-Eswatini National Youth Council ithi ibuka tindlela tebuchwephesha tekugcina imininingwane kute itewukhona kubona kutsi isebente kanganani etinhlelweni tekutfutfukisa bantfu labasha. Lokhu kuvakele ngemcondzisi wetinhlelo kulenhlangano Dumisane Simelane, lapha achaze khona kutsi kwanyalo tindlela labatisebentisako tekugcina imininingwane atikho ezingeni lelikahle. Ngenhloso yekucinisekisa kutsi imininingwane ikakhulu yetinhlelo tekusita bantfu labasha ayilahleki, inhlangano lebuke tindzaba tebantfu labasha i-Eswatini National Youth Council ithi ikhulumisana nematiko latsintsekako kutsi kufakwe lihlelo lwekugcina lwati emahhovisini ayo. Umcondzisi wetinhlelo kulenhlangano Dumisani Simelane uvete loku nakachaza ngelibandla lebantfu labasha i-Youth Development Consortium lelitawusungulwa kulenhlangano masinyane. Sithina sitawuthatha kwenta lucwaningo loku-informa le youth policy lesinanyalo, tivelile letindzaba olukhuluma ngato ukuthi there's missing in many areas and that's a cause for concern because it's not only just youth council, but le challenge icala etulo at ministerial level where i ministry needs to understand very clearly bumcoka bekuthi sibe ne data kusukela etiko kwehla phansi kulama implementing organs. Youth council izamile for the past 2 years kukuveta lokho ku attention ye ministry ngokuthi we need to put an M&E system in place and I believe ngekuthi mhlambe ngokuswela timali uhulumende ba constrained, ukhanze ukuthi some of lama positions lawo bese ayamiswa, abekwa on ice ukuthi ngeke sakhona ukucasha because of unavailability of resources. From a youth perspective, we find it very critical ukuthi sibe naba monitoring and evaluation officers in place, because then whatever efforts lesiwenta, whatever programs that we run, if kude lokho ukuthi sikhone ukuthi sibe nale data to inform the next phase of programming, then umsebenzi wethu ulide lelide. Kune language lesi setshenziswa ka M&E ukuthi if it's not been captured, then akakendeki. We do have data though, let me say that, at a lower level. Umgomo welitiko lebantfu labasha i-National Youth Policy uveta kutsi bantfu labaneminyaka lengaphansi kwalengemashumi 35 balinganiselwa ku-790 000 lapha eveni. Ngekubuka kutsi baningi bantfu labasha lapha eveni, litiko lisukumise tinhlelo tekubatfutfukisa lokufaka ekhatsi kubamba tinkhulumo nabo, kuva imivo yabo kutsi leli bandla i-Youth Development Consortium kufanele lime kanjani futhi libuke tiphi tingoni uma selisukumisiwe. Etindzabeni teSwatini TV kubika Nelsiwe Ndlangamandla, kantsi titfombe titfolakale ku-internet. Maswati lamahle, kulesikhatsi sitawubuka tindzaba letibuya ngaphandle kwelive. Sewubuyele ehhovisi mengameli welive leMelika Donald Trump noma asalashelwa umkhuhlane i-COVID-19. Mengameli welive leMelika Donald Trump sobuyele ehhovisi ngemva kwamalanga lasihlanu amemetela kutsi unemkhuhlane i-COVID-19. Mengameli Trump wamemetela evikini leliphelile ngalesihlanu kutsi yena nemkakhe Melania Trump banawo lo mkhuhlane. Kubuya kutsi evikini leliphelile miningi imibuthano la ingenele lo mengameli, lokufaka ekhatsi inkhulumompikiswano nalabo labangenele likhetfo lokuba ngumengameli, lokufaka ekhatsi Joe Biden wema-Democrats. Lokhuluma lehhovisi lamengameli khona eveni leMelika Brian Markstein uthi Mengameli Trump solo uyahlolwa lo mkhuhlane njalo ngelilanga, kepha nakabutwa tintsatseli kutsi engabe ithini imiphumela yelihlolo lwakhe lo mengameli yekugcina, Brian akakatsandzi kuveta, washo ukuthi banalo ilungelo lokuthi lemiphumela bangayiveti esiveni. Ngakulokunye, lekuchamuka khona eveni leMelika titsi lo lebekaliphoyisa eMinneapolis, Derek Chauvin, lowabeka licala lekubulala George Floyd, ukhululiwe ngebheyili lesigidi semadola aseMelika lomuhla. Chauvin wabeka licala lekubulala Floyd, lokusolakala ukuthi wasima ngelidvolo entsanyeni yakhe imizuzu lesiphohlongo nemizuzwana ngetulu wate wafa. Kalichamuka eveni laseKenya titsi emadvodza lamabili elive leKenya sekalahlwe licala lekuthi baba nesandla ekwesekeleni kuhlaselwa kwendzawo yetitolo i-mall lokwashiya abantu labangama-67 abafile. Lamadvodza kuthiwa ngeminyaka wa-2013 akanye nalamanye emadvodza lasihlanu langasekho emhlabeni bafika kule ndzawo lesenhlokodolobha nelive leKenya iNairobi bahlome ngetibhamu netichumana lapho kwalimala khona emakhulu ebantfu, kwashona bantfu labangama-67, kanti lona wesitsafu losaphila umsolwa yena bamtfole ete licala. Etindzabeni teSwatini TV kubika Samkesiwe Khoza, kanti titfombe titfolakala ka-France 24, DW kanye na VOA. Ngiphindze ngibingelele kuye umbukeli, libito lami nginguThemkosi Mavimbela, ngikulethele tona tindzaba temidlalo. Mengameli wenhlangano yebhola yabomake lapha eveni, Sunnyboy Mabuza, uthi sebathethe sinqumo sekuthi bangawengedi emacembu ladlala ngaphansi kweligi yabomake eminyakeni lotako. Mabuza uthi babuke kuchubeka nemacembu la-12 lavele akhona kwanyalo kude kutawuthuthuka lizinga lalomdlalo. Phambilini inhlangano yemidlalo yebhola yabomake ikhonile kwengeta emacembu emidlalweni ye-league, lapho khona kwanyalo lamacembu ladlala khona ali-12. Ngekusho kwamengameli walenhlangano Sunboy Mabuza, indzaba lenkulu kwanyalo ngeyekutama kutfutfukisa lizinga lemidlalo we-league, ngaleso sizatfu angeke bawengete emacembu eminyakeni lotako. So la khona ngicabanga ukuthi nasi ngamaintaina la khona, bese ke isifiso sethu ukuthi kusuka la siyembili sicabanga ukuthi sidawumikisa ema-regional noma ema-zonal, like lelo bese kwentekile emadelesini ukuthi kune-league ema-under 20. So at least lama-region nangaba 1 2 3 4 abe nawo lawo, kutosisita-ke going forward. But kuba ne-team letawumashuma ite ku-national league is not an easy one, kulukhuni. Wafika utawufika umnyaka munye, wesibili ngeke aze afike. Yeah, it's very difficult. So lokho kukutshela kuthini? Kukutshela ukuthi if beyikhona indlela asimanage lelo esinakho so that we have a strong teams and si-injecte imali atokuqhubeka abe khona. Ngakulokunye, lenhlangano yatfola timali letichamuka enhlanganweni lengamele kudlalisa umdlalo webhola emhlabeni iFIFA. Lathi Mabuza batawuva kuyo inhlangano engamele kudlalisa umdlalo webhola lapha eveni i-Football Association ukuthi le mali batayisebenzisa kanjani. Akusimfihlo, ikhona imali layithumela FIFA, which was US$500,000, but ayisiya ka women, ya motherboard. So motherboard lo bese yadecide ukuthi wo mina nginebantu abami laba women, bese ke that is why now ukhumbula kahle, not long ago send a strategic plan. Le strategic plan ke ngisona mkhombandlela lesitasitshela ukuthi kusuka la siye le sitawuhamba njani. Lenhlangano yebhola yabomake kubheke ukuthi ibe nemhlangano lomkhulu wekuphetha umnyaka, i-annual general meeting, kule mpelasonto lesiya kuyo, lapho kubheke khona ukuthi kukhulunyiswe umbiko wetimali weminyaka wa-2019-2020 kanye nembiko wemisebenzi lendiwe ngiyo lenhlangano, pheceleti i-activity report weminyaka wa-2019-2020. Etindzabeni teSwatini TV kubika Samkesiwe Khoza, kanti umbiko uhlanganiswe nguFabrice Msonera eMbabane. Nelingathi tingangaleto ke tindzaba temidlalo lebesinato namuhla. Sisathemba ukuthi ke kutawuthi ngensimbi ke yesikhombisa umbukeli tawutfola ke letigcwele ngayo international lesike sakhuluma ngayo lapho umdlali wayo i-tennis Novak Djokovic asokhonile ukuthi ayofika kiwo ema quarter finals ayo, ema semi finals rather, ayo indzebe yayo i-French Open. Sibonge kakhulu Themkosi ngatetemidlalo. Maswati lamahle, tiguca lapho tindzaba tensimbi yekucala, letilandzela leti tingensimbi yesikhombisa. Nisale kahle.